Сән менд бәәнт, күндтә телехәләһәчнр! Тана оньгт «Таңһчин өдр» нерәдлтә программан тусхаҗанавидн. Студьд көтлҗәхнь Аҗин Светлана. Эндр мана һарцд. Хальмгин Толһач Бату Хасиков болн Краснодарск крайин губернатор Вениамин Кондратьев көдлмшин харһлт давулв. Энүнә йовудт урднь һазадын ордудас авчасн эдл-уушар регионмуд теткҗ, хот-хоолын туст әәмшг уга бәәдл тогталһна арһин туск күүндвр тогтв. Эн харһлт босхсн төрмүдин дунд оньг тусхасн сурвр гиҗ туризм хәләгдв. Хальмгт Краснодарск крайин туристическ отрасльд бәәх сән дамшлт авч, эн халхар коммуникац делгрүлҗәх кергтә. Эн бәәдл Хальмгин бичкдүдин төлә сән таал тогталһна кергтә болх гиҗ региона һардач темдглв. Давсн җилин зунар амрлһна кемд Элст — Ставрополь — Краснодар — Анапа төмр хаалһар әмтн йовҗ амрсмн. Эн маршрутыг кесг әмтн керглв. Тиигәд эн җил эн халхар көдлмш давулҗ, аэропорт эклҗ көдлсн цагас авн Элст — Краснодар самолет нисхмн гиҗ Хасиков зәңглв. Дәкәд болхла, таңһчин Толһач Анапа балһснд кикбоксингин лоу-кик янзар давсн Әрәсән чемпионатд болн ик марһанд одв. Эн җил марһан 700 һар орлцачнриг хураҗ, орн-нутгт давсн ик гисн керг-үүлдврин тоод орв. Әрәсән кикбоксингин федерац шин систем бүрдәлһнә көдлмш шунмһаһар давулгдҗана. Өдгә цагт тогтсн амр биш бәәдлд эврә медрлән нарт делкән марһаст орлцҗ үзүлх арһ цуг чемпионмудт эркн биш өгхвидн гиҗ Бату Хасиков тоолвран хувалцв. Әрәсән правительств цаг зуур хааһата Әрәсән өмн үзгин аэропортмудын социальн болн җалвин мөңгн һаруна әңгинь даах субсидь өгхвидн гиҗ Әрәсән көлгнә министр Виталий Савельев зәңглв. Эн дөң Элстин аэропортд экономикин халхар түрү-зүдү даахд дөң болх. Цаг зуурин харш авиамаршрут делгрүлх зура зогсагдшго. Бидн нисдг пассажирмудын болн эн тоод ордг балһсдын то икдүлхвидн гиҗ региона һардач темдглв. Әрәсән правительств болн орн-нутгин көлгнә министерств ханлт өргҗ, региона әмтнд ода мана һол күцл Әрәсән соньмсхл харслһн болҗана. Хамдан бидн күцлдән күрхвидн гиҗ Толһач келв. Бамб цецгин фестиваль таңһчин райодар давҗана. Эн амрлһна өдрмүдт байр Хар Һазра районд болв. Адг Бумбин орн-нутг, хальмг хотн района әмтн, Әрәсәһәс ирсн кесг туристнр «Бамб цецгин частр» нерәдлтә хальмг сойлын байрт орлцв. Деед Цолын Бурхд минь, нөкд болтн гиҗ таниг сурҗанав. Дәркн деегәндән зальврҗанав. Олн бурхдтан зальврҗанав. Шар нарна бурхнд, көк теңгрин бурхнд зальврҗанав. Көрстә һазрин бурхнд, ут хаалһин бурхнд зальврҗанав. Дала ламдан, аав-ээҗнртән зальврҗанав. Зурһан зөөлин әмтн, дән-даҗг уга, гем-шалтг уга, маңна теңгр байрта-бахта, олна хормад багтҗ йовхнь, Деед Цолын Бурхд, нөкд болтн гиҗ таниг сурҗанав. Байр Бамб цецгин частрас эклв. Эврә билгән Хар Һазра района үүдәлтин коллективс болн талдан чигн артистнр үзүлв. Йөрәлин үгән ирсн улст района һардач Виталий Крылов нерәдв. Гиичнр хальмг хот эдлв, урчнрин һәәхүллә таньлдҗ, олн зүсн мастер-классмудт орлцв. Ирсн әмтн мөр, темә унцхав. Байрт эн өдр хаҗуһар давҗ йовх олн машидин эздүд бас ирв. Москваһас йовсн өрк-бүлиг хальмг байр бас соньмсулв. Мана селәнә әмтн байрлҗана. Яһад гихлә иим ик чинртә керг-үүлдвр мана селәнд, ну, тиим ховр болна. Тегәд эндр өдр тиигчкәд тер төр бамб цецгиг харсх, харх гисн эн мана әмтнә, селәнә әмтнд зүркнднь бәәнә. Тегәд эн сән йовдл гиҗ санҗацхана цуһар. Мини хәләцәр, эн җил бамб цецгин фестивалиг чикәр кеҗәнә. Яһад гихлә урдк цагмудт Элстд тер хол теегт болдг билә. Тегәд эн мана бичкн-бичкн селәдин улс тегәрән күрхд йир, ну, күнд гихм, машита улст йир сән. А машин уга улст тегәрән күрч чадх, чадҗ болшго. Би Троицк селәнәс наран. Ирсн мини юуна учрм болхла, Энд мини наснын һазр, мини экмн һазра ярһсн эрктн хоңһр арвна, мини Гойдга Зурһада гидг нернь билә. Би болхла баһ цаган энд, зуна цаган энд давулдг биләв, эн Адгин һазр намд эңкр. Адгин һазрт иим байр болхла, би шуд нааран ирәд, ик гидг байр бийдән үүдәдв. Манахс болхла, эн Адгин улс болхла, эн тиим сән заңта улс эдн. Дәкәд болхла туристнр хальмг бүс бәрлдәнә бөк үзв, цалм хайв, гир өргв, шаһа наадв, армрестлингәр чидлән сөрв, саадгас хав. Района, селәнә негдлтин элчнр гиичнрт хотн болһна тууҗ келҗ өгв. Нәрн шинҗ тәәлҗ, хальмг девскүдин айс соңсх арһ цуг әмтнд күрггдв. Олн гиичнр ирәд, эндр соньмсад, соньн юмн үзәд, маднас сурад, олн сурврмуд тәвәд, тегәд мадн шинҗләд, келҗ өгчәнәвидн. Мана хальмг улсин эдл-ууш, дәкәд болхла наадд, кезәңк хальмг улсин наадн нәрн шинҗ. Ишкә гермүдт вице-премьер Светлана Иванова, сойлын болн туризмин министр Саглара Тюрбеева орцхав. Фестивалин орлцачнриг Адг — Бумбин орн-нутг йиртмҗин этнографическ маршрут соньмсулв. Туристнр мөңгн угаһар йовҗ, эргнд маңхасн элс көдәрсн һазрт үзв. Адг хотна өөр бәәх Булңгин һалд шатҗ болшго. Эн йиртмҗин өвәрц болсн һазрар олн әмтн соньмсҗ ирнә гиҗ төсвин бүрдәч Бадма Мушкаев келв. Энүнә нилчәр талдан регионмудас ирсн гиичнр экскурсьт одв. Мадн әвр ик байрта бәәнә, өнү байрта өдр болҗана. Дава гиичнр ирәд, она мадн оошк усн үзүләд, элсн мана үзүләд, би хальмг дуд соңсх, хот-хол идх, тегәд күндтә мана үүрмүд, ут наста, бат кишгтә болтн, сансн сантн күцҗ, кесән көдлмшин ураван йовҗ, амулң менд бәәцхәтн. Дәкәд нег оддг һазр — «Хар һазр» заповедникт бәәх Меклтә нур. Номтнрин тоолврар, нурин оошк өңг энд бәәх әрә гисн хавчнр өгнә. Дәкәд болхла нурин бальчг болн давсн цогцх махмудт туста гиҗ тоолгдна. Эн җил Бамб цецгин фестиваль туристнрт таңһчин район болһнла таньлдҗ, энд бәәх өвәрц үзх арһ өгчәнә. Дарани амрлһна өдрмүдт фестиваль Яшкулин, Приютна, Городовиковск болн Целинн райодар давхмн. Аҗин Светлана, Кажинбан Анатолий, «Таңһчин өдр» нерәдлһтә программ, Хар Һазра район. Бамб цецгин частрт эврә эдл-уушан бәәрн арһлачнр авч ирв. «Адг» предприять чанхд белдсн хот, олн зүсн хаш болн хаасн шөлтә мах хулдв. Сүл җилмүдт «Адг» эдл-ууш йоста бренд болв. Эн консерв йир сәәнәр хулдгдна. Фестивалин өдр 300 банк хулдгдв. Йосн махнас кесн шилтә шөлтә мах хаҗуд бәәх регионмудас ирсн туристнр бас амсв. Эн махн зүүтә хотыг бәәрн әмтн бас икәр келглҗ авна. Бамб цецгин фестиваль туризм болсн деерән арһлачнрт эврә тускар зәңглх арһ өгдг площадк болҗана. Һарцан цааранднь давулҗанавидн. Хальмгт магазинмудт хулдгдҗах эд-таврин үнн мониторинг кедг чат-бот эклҗ көдлв. Энүг Хальмгин ЦУР болн региона антимонопольн церглт бүрдәв. Телеграм-каналд бәәрн әмтн үнн өссн, ямаран нег эд-тавр уга болсн тускар зәңглҗ, җиңнүлх телефона тойг медҗ чадҗана. Урднь Хальмгт ЖКХ-н болн эрдм-сурһулин сурврмудт нерәдгдсн чат-бот эклҗ көдлсмн.